Azul, azul, azul fell-awen, azul, anda ma tellam, azul ar srid akili n Kabylie News Télévision, anda awen-id-nawi ɣef ayen d-wwin yiɣmisen n wass-akini neɣ la revue de presse n wass-akini n lexmis 21 novembre 2019. Ad d-nawi ladɣa si ayen i d-yewwi Le Buteur akked La Compétition, akka d-tettwalim dakini. Tlata temsal i iceɣben iɣmisen n ussan-akini dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Lezzayer, ayen yeɛnan Tizi Wezzu surtout neɣ la JSK, d ayen yeɛnan le mercato, akken teẓram, tebda la JSK tewwi-d yiwen umyurar ṭṭubal n Libya, u mazal tteffɣen-d lexbarat sya u sya i d-yeqqaren balak tezmer ad d-ternu imyurar nniḍen. Donc d aya i d-yerran lwelha deg yiɣmisen ar i la JSK. U diɣenni ayen i d-yerran lwelha d l'homologation n wennar umenzu n novembre, ma yella ad d-tefk l'homologation akini la CAF neɣ ala, u mazal ad neṣber akka i ma d ass n 25 novembre bac ad d-ibin exactement ma yella la JSK ad tleɛb deg unnar umenzu n novembre neɣ ad tqelleb annar nniḍen. Un sujet nniḍen i d-tewwi tɣamsa, donc d timlilit i d-itteddun, la JSK contre la Jeunesse de Saoura, la Jeunesse Sportive de Saoura, donc ara d-yilin ass n 23 novembre akini, mazal yumayen tura, bac akkenni ad d-ibin diɣenni ma tkonfirmi la JSK la victoire-ines contre Lmuludiya neɣ xaṭi. D wikini ihi i d iḥricen i d-yewwi tɣamsa ass-akini. Ad nebdu di Le Buteur. Le Buteur yewwi-d tamezwarut ɣef la commission de la CAF, akka tettwalim dakini, commission de la CAF n'a relevé aucune réserve particulière, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur, imi d-terza iḍelli ar dakini, ar unnar umenzu n novembre, anda d-twala annar umenzu n novembre, terza-d la commission la CAF akini, anda Mass Nassim Ben Abderrahman neɣ le DG n la JSK yenna-d di tama-s, mbeɛd imi d-iwala, i d-yeḥḍer la visite akini la commission la CAF, les inspecteurs de la CAF lḥaqiqa, yenna-d akkenni belli JSK Vita Club yezmer lḥal ad tleɛb di Tizi Wezzu. Ben Abderrahman yenna-d: on s'attend à une réponse positive de la CAF. Donc d wakini d asujet amezwaru. Belaili i tama-s yewwi-d ɣef temlilit n Saoura, contre Saoura, yenna-yak: seule la victoire nous intéresse face à la JS Saoura. Ben Crifa imahat ur ileɛɛeb ara contre la JS Saoura. Donc d wiki i d-yewwi ass-akini à la une le journal Le Buteur. Ad nwali d acu i d-yewwi à l'intérieur, d acu i d-développé. Salim Amaziɣ, azul, tanemmirt-ik imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ. Donc dakini yewwi-d, développé, yenna-k: les Kabyles sont optimistes pour recevoir le Vita Club à Tizi. Voilà. Yerza, akken nnan, une visite à l'hôtel Itourar, parce que diɣenni ilaq ad tesɛu, ad ilin des hôtels dakini pour recevoir les délégations étrangères i d-ittekkin, d-yeddun, donc ara n Vita Club neɣ tiyaḍ nniḍen. Dans le cadre de la Coupe d'Afrique, l'émissaire égyptien remettra son rapport à sa hiérarchie, bien sûr. La CAF notifiera sa décision dans les prochaines heures. Akka i t-id-nnan dakini. Daki Mass Ben Abderrahman yenna-d: on s'attend à une réponse positive de la JSK. Donc d wikini i t-id-wwi dakini, yesteqsa-d uɣmis akini ɣef Belaili, voilà. Belaïli, yenna-d Amir Belaïli, il n'y a que la victoire qui nous intéresse face à la JSS. Dakini Ben Crifa, il sera incertain face à Saoura, u Belgharbi, il faut enchaîner face à Saoura. Voilà. Donc, yefka-d dakini de petites informations, entraînement hier matin, la séance d'aujourd'hui dans la matinée aussi, ultime séance demain à Azazga. La mise au vert à l'hôtel Taghzout i d-yezgan di tama n Wad Ɛisi, umbeɛd ad wen-id-nefk ttṣawer n l'hôtel-akini berra kan. Arab dirigera le match contre la JSS. Les Kabyles veulent renouer avec la victoire at home, at home, voilà. 2 mois après la sanction infligée à la Ligue. Donc, voilà. Umbeɛd, wwin-d dakini ɣef les dates, les dernières journées i d-mazal de la phase aller, JSK, USMA JSK et JSK MCO seront reportés à des dates ultérieures. Xaṭer la JSK ad telɛeb, amek i s-qqaren, la Coupe d'Afrique, JSK USMA, donc, parce que tella temlilit akini contre le Vita Club 29, alors que la rencontre est programmée pour le 30, avec les autres, donc avec les autres équipes. Ma d tayeḍ, le 7 ara telɛeb, la deuxième, le 7 décembre, face au MCO, tinna diɣenni, elle ne sera pas jouée, balak ils vont la reporter diɣenni. Voilà, à cause, akkagi, parce que tella la rencontre diɣenni n la JSK en Coupe d'Afrique contre l'ES Tunis. Donc, c'est des rencontres qui seront reportées, umbeɛd, ça va être difficile ɛla kulli ḥal, la JSK bac ad d-terr ayen akini. Ça va être difficile, c'est une course poursuite, mais c'est le prix à payer, ticki akka ara tili une équipe tettekki i les compétitions internationales, même les joueurs ad ṛwun tazzla. Donc, d waki i d-yewwi akkit l'essentiel, i d-yewwi comme le buteur. Ad nɛeddi ɣer compétition, d acu i d-yewwi ass-akini ɣef la JSK. Dagi une compétition, insiste surtout ɣef le mercato, anda i d-yewwi ɣef umǧadal-akini gar Bourdim akked la JSK, lweqt ideg la JSK kun contacté ra, wwin-t-id déjà deg journal-agi, deg iɣmisen, wwin-d belli ur contactin ara Bourdim-agi, netta, l'agent du joueur confirme belli m'a sollicité pour Bourdim. Voilà. Anwa i d-yennan ṣṣeḥ, anwa i d-yennan lekdeb, daɣen ad tuɣal takini, c'est une polémique nniḍen. Dagi yenna-ak une commission de la CAF a visité le stade hier. JSK Vita Club à Tizi Ouzou, interrogatoire Ben Abderrahmane, yenna-ak on a un grand espoir de jouer au 1er novembre. Voilà. Souyad Tizi Bouali, une charnière inédite à la JSS. Dagi wwin-d diɣenni awal-akini, Baris Ɛibud, rendez-vous devant la justice, ɣef temsalt-nni n yedrimen, le transfert n Saïb ɣer, mazal ad tezzi diɣenni, ad ternu une autre polémique ɣef la JSK. Ad nwali dakini d acu i d-wwin exactement à l'intérieur. Wwin-d développé-d akkagi, JSK Vita Club à Tizi Ouzou, il y a de l'espoir à la JSK bac ad leɛben dagi, meɛna est-ce que c'est possible? Ur neẓri ara. Wwin-d ɣef Nezla, c'est un jeune joueur, yettawi-d les buts i l'équipe espoir, mais mazal ur t-id-yessuli ara Hubert Velud, ad t-id-yessali ɣer l'équipe senior bac ad yelɛeb les matchs, imahat ad terbeḥ fell-as la JSK, ilaq ad t-yesseyi, ilaq ad t-yesseyi Velud. Dagi wwin-d diɣenni ɣef Fiston, ɛla ḥsab akka d-yenna compétition, Fiston iceggeɛ-d le protocole de résiliation du contrat, donc ma yestenya-t Mellal, dayen ad tefru temsalt n Fiston gar la JSK akked Fiston, ad tefru temsalt-ines, ma yestenya, ma yeqbel Mellal la séparation à l'amiable. Daki, Hicham Boudaoud, l'agent du joueur, yenna-k Mellal m'a sollicité pour Bourdim, u yenna-d belli aṭas n les clubs nniḍen i t-id-ikontaktin, balak l'information akini, imi insisté, yewwi-d d isem n Mellal s yiman-is, donc, ur d-yenna kan la JSK m'a sollicité, donc il a identifié, yenna-k Mellal s yiman-is i s-yessawlen, voilà, bac imahat ad d-awin Bourdim ɣer la JSK. Ad nesmekti kan dɣa Bourdim atan tura di Lmuludya n Lezzayer, meɛna ur ileɛɛeb ara, ur t-sselɛaben ara, ileɛɛeb ciṭuḥ, ileɛɛeb waḥed un match waqila, depuis le début du championnat, u d ayen i t-yeǧǧan yebɣa ad iruḥ. Voilà, donc hata d acu i d-tewwi ass-akini, i d-tewwi le compétition, il n'y a pas grand-chose, voilà. Il n'y a pas, peut-être l'information akini, yewwet-iyi ubeḥri, surfet-iyi. Akini, constat alarmant de la direction de contrôle de gestion et des finances, ixeddmen ministère, nnan-ak waḥed n 10 clubs cumulent 740 milliards de déficit. Ttṣerrifen kan, rennun, ttṣerrifen, rennun, voilà. Hada, ur d-nnan ara anwa les clubs akini, meɛna iban akken ma llan. 10 clubs, c'est beaucoup, hein. Yernu 740 imelyaren de déficit. Ṣerref kan, ṣerref, ṣerref. Umbeɛd ad txellṣeḍ. Umbeɛd ad txelleṣ tmurt, ad txelleṣ ddewla, ad txelleṣ, voilà, ki xeddmen daymen, surfet-iyi. Voilà, aql-aken i temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim, mazal yella usemmiḍ, akka tettwalim, xas ur yekkat ugeffur, meɛna yella usemmiḍ dakini di temdint n Tizi Wezzu. Nekk, je suis grippé un petit peu. Mazal ur yekkis ara ubeḥri. Le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Akka i s-yenna winna. Tanemmirt-nwen i wid akk i d-yekkan yid-neɣ. Ma yella kra, ad wen-t-id-awiɣ srid dakini di Tizi Wezzu. Azul fell-awen akk, wid akk i d-iceyyɛen les messages dakini, akken ma tellam, kul yiwen s yisem-is. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.